Karbi sorlo amai ning kan thong kep rasir kep ke chok ma hang ke thekarni ke talon pon. Theng jang thua theng pi kang hu ke kham khe duna jok Karbi lo charlia song lang hem phia ro mai phu samsing ti mong arenga hu ke soduna. Padma Shri Awardi Sangpi Pokhila Lekthepi Aphan Women Karbi Student Association Satumpen Kangthum Karni. Pini ada babirta longpen kado kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tangte pini ada babirta juitha. Vosik ni phai ingkora pho surihini ringkora trokarni ingdeng thong kep rasir kep ke chok Karbi sorlo amai mahang ke thekarni ke talon pon. Aning kan wanga son thak thak pining surihini ringkora trok aning kan le thot setame Karbi sorlo amai mahang ke thekarni ingdeng thong kep rasir kep ke chok ke talona jaimek Singhason MSC constituency ke parlo long nit kajirong hangpi memorial IB along paman pon. Adapor Phytroxy pen malom song alama ingthur pon si kalitang atuma phan melur ke kai pen chikimo pon bangso phi Vermont mate environment ke pan choji aphan theng pia klim ke e jai me klem pon puthot por phai kre hini pen radamai pi pedopon si bangso hut lunse po lunse pia tum pen kachitong arara tuma phan ke par om benban ase jume pen lun par jupon la an chot kalisi West Karbi Anglong jengkha KARSA branch pen kanam kathar pipen langme sen ake kan paklang pon bangso ke talon amai long MP Amar Singh Tiso aluhi sarpo aman peng pen chitong dunsi lam thejai dun la pen ke mesen pen la bangso mai pachun ponlo so alo mai ingdeng kon kebra sil kep la bangso dak kachirong han long la dak di ponlo nili phanta chikre sa hisab nang asu ponlo ningarong olo la son amai lo chitong dun po la pen non Prime Minister Punoi, Chief Minister Punoi, Lapenili Jonasiam Sar Punoi, Soarlo Pan Kaiketa, Jakong Kiti Pondi, Jakong Badu Pondi Akam Si, Lempon Bomba Dampon Bomba, Lapen History Long Nahoka Vipila, De Ilitum Concealer Long, Lo Ilitum Conceal Long Lobu Bange, Soarlo Tumhan, Bang Pri MAC Tumhan Setame, Pinia bang kadom terang pia bang ta IMR tu pekon lo si bang tri IMAC bang ta IMR tu pekon 100% la chota kelang elitum lana ningkan pen ladak soarlo MLA ave pina labangso soarlo MLA labangso kawita pini ni so terang pia fansi MLA paman la si soarlo panya kon pila peno Narendra Modi sitame kaputhak thakno Pakistan pen ron ke sedan ahon sedan me operation sindur pudan samen in honno lage soarlo kan aman ki tutano operation sindur la pen ke pachi ham tu ponta la ta soarlo panse pachi ham tu la pen ke aron da haider la monge la pen kado ave ke do ana scheme oronot pai ponoi acha na scheme anta sob Soarlo men pensi sob drinks pone self help group atum phan abang phitin aphan suri kep ta di so pin so tum ke ajat ice cream da ve da samta Narendra Modi kamat hadam viksit bharat mane nikan tharo ke chok arni aningkan bangga kado kabe India tumta paplang nei lapen sob kasat sob gas walam kado le chingthura per pini soardo pen so pon so se dan ching thura per ni lasi Narendra Modi abang langdam lo ke langdam bangde labu halo je soardo tumote so pin so tum paprang lasi la pache homan je paching baria phale scheme do anta soardo ban pek ko ne dalam nilita prang bangge ining ochet lo debo pisa phir bango Delhi da masi la mai meeting ke dolong than ko no soardo bangi tia thege la he lo dalam
sining arong alo apel doktor tulang rohan ta 100% ada suarlo pan kadong beta MAC bang ke MAC to mana dalam bang pri MAC pada EMT pun itulah akan coro ke suarlo pan mana international level national level ke padu dia lapen ke moneta tum chini lo kapuli jong school college university si mesen avi lapen ke se ke chalang na jong si mesen a doctor pen a hospital pen avi lo pulan ni ke ching chu lo ne de ate na jong si po hiji po sa nang ok nang plan ni mesen la na pisio la lo la si ini tum hedam lo long lo lo na no na ban ke kaya bang paprang tiklo pirtheta praptiklo aprang ateng pen abida bang e nongge jok chelo nili mane exam ipukan tung bang la palo lada bang ke munit jong si lutlo bulota meta kalpo munit jong si la so room lo aveda la mi thang si op et la pen ko nang li tumta tek long lo non di la lang ta tiap ka bang ku nang ne lo bon nang ne lo non ke di pu ri la pu lo na me thang se lang ta bang kali pu tha sob sensor system sai de lo na si non bang ke break la lam ma la be prapu lo na ma ka selet de bang do nang ko la be ngai li tu ma siam sa la da kar bang long se be ja semet be quality education la be ke quality food di la se organic la pe natural farming abang si ja semetet kijur pon la pe non elitum agriculture minister la view sajorika sitame non kadong awe sitame la da scheme bang deng pon lo ye jate natural farming la pe organic farming chainong hi pangati ke ja kate ke chemical fertilizer chemical pesticides kadong we pin pen se o ga pranan ke pamina la saban ke internasiam sa mate litum ladak yu sajurika minister agriculture sa major ponolo la pen ke litum forest minister sidame thing pi thang prang e o ni bulo la mon dik la se thing pi thang prang ta yu ram ko yo ga pran ta mi pon ko yo ga pran mi lo pulo ne tu ke charlie kadong we se da me koplan pon tarik ingko rapho itu karbisor lo mai mate thihek pen karsa pini indeng thok kebra kep mahang ke thega ni pichok labang so ajai meglam todap por phetok sipen itu karbisor lo mai alamai thurpon lo lapen thu adun thu abangke litum karbisor lo mai long founder pen chenglok branch head branch pen chenglok branch long doan sitame karlitang atuma phan chikimo ajai mek dhengpon lo lapen deda phi elitum along tin ahaba long stami labang so karbisor lo mai amahang thekani along tin branch long itu tambo mo sitame litum soar lo hin pen stami si thingpi ke epon ajai mek stami dhengpon la silabang so chikimo den pondet pen athi thingpi arong ke ajai mek stami dhengpon lo labang so thingpi arong ke stami itum pirthe long isi clear sing mate isi tomon kimi lapen lang kimi ki longjia phan labang so thingpi arong stami ke epon ke nang sot politum kadokabe soarlo mai tum sami ma thapon si thengpi arong ki ajai mek stami dhengpon lo lapen dada phi rat amai pi lake porphai krehini apor pen si chengponji nasi labang so rat ajai mek mate rat amai pi abangke nitum dak kajirong hangpi rest house along si ladak si rat amai pi dopon po nasi baji krehini apor si nitum labang so rat amai pi chengponji nasi non amat ke nitum labang so karbisor lo mai ningkan thongke brasil kep ki chok ajai meke non ada pan ke lepan en ponsing ton pano ni ingdeng thongkebra sirkep soarlo mande chihek pen karsa pu earphone litum ladak central committee pen pining anabang ke ingdeng thongkebra sirkep kichok abang ke
สิงหสนอลองสีนิลิตุมมาพานโดยเซสชันนัมเบอร์7นังกระจางอีกแล้วละสีปีนี้นิลิตุมระดับ KSA ใส่แฮมอลองสีนิลิตุมซองอลามามันเตนิลิตุมสวาร์โลการบิสวาร์โลไม่อลามานิลิตุมจิงทอร์ปอนโลปีนี้ระดับสิงหสนอลองนิลิตุมเซ็นทรัลคอมมิตี้เป็นสิงหสนเฮดบรันส์อลองปฏิริปอนนังจีปูนิลิบังเกTripson Committee of President Sinili Pan nang pipon lo la sinili ing samjin pen ke pacun ponjia pan ke kadoga be pan sedame bidi sere ci pipon seroi nang kusi nili hin pen la anse nang tanong pasini pon chalo la pen nilimen he bali teron pi pardon rom nilimen ke homra to bipi nili labangso Karbiswalo maya songalong nili non mati executive members and bom nili tuma President Central Committee President Secretary Pencheng Lok arpu ke doa bang phidoan sitabe alang litum nang sitong dono la si President na ke hai pipen sila bang solamai thur pon lo so ke ka doka we jai mek in samjin pen sila bang so jai mek pachun pon lo Nizang Karbiang Long la pen Meghalaya hoi lang hempia rong angbong mamat thengjang thua thengpi kang hua bolero pick up number ML05U5731 Vosik Niphai ingkoi ra pho ada por phai kep apor malom thengjang thua thengpi kang hu pen Meghalaya nat pon bom po birta long si lang hempi ke se head branch atum pen patir pi pon si ke kham kheduna sai deng dun lo Labangso ke kam khe sai ke deng dun pen arenga hu ke so dunanga bang phu ke Karbi Student Associations lang hempi head branch amai phu samsing timung pusi bang thek pon Labangso sai ke deng pen ajok lang hempi head branch ajalin sarpok mati lang hempi ke se head branch amai phu samsing timung a hin pen pherang ke tuma phan nang ka che than du na tengke nili kang hua hem konglong ke pasang du na hut nili phan attempt to murder mati pranang karmu de ji phan akemang ajok motor pe ne pe tong phit si nili tharle pon det lo pusi pherang ke tuma phan nang che than dun Adun thu alang lika cha than pon ke nili ke pasang jia phan ko anlo ne kabor ilo seta nang sang pipedet si pa cha thu ong ong amat aphi ke ihum kram sa hem amotora phan patong rai ansi ke sang pusi pherang ke thengno nang than pachini dun pe melo Labang so phi Khanduli Forest Sabbi chabitung atuma phan birta policy bidrai kom sai khiatum chepari deng pon pen Hamren Central Range an ahem konglong thondamlo Labang so por hut lang hempi kulat malom khidwa rat ke thek dun long prong ajok adim an pale dun si Lo Charlie Karbi Student Association satuma phan cherap chito dun printilo La Pentu KSA Hamren Regional Committee Hinpen Border in Charge James Rongpharpen Sodak Ingnam Raiko Matuma Phan Keton Kelang Asai Kacheklem Pe Mejia Phan Ingtang Rak Pen Than Pachini La Pentu Lang Hempi Forest Beat Officer Raju Ronghanga Phan Setame Ladak Lang Hempi Pen Terek Vek Nang Jiputa Hamren Central Range Divisional Forest Officer Lapen Assistant Conservator of Forest ACF Longkam Teron Bang Hinia Tuma Phan Pherang Ke Thengno Pen Kachuni Ri alam the paklang pon Lang hempi pen honor sontimong report kat news Zorolo nang tungtong sekot pen so kotonalo na pili don thek po na penili as KSA Hamren Regional Committee West Karbiang Long da Khanduli Region Border in Charge in Panstami lang hempi branch Panstami akero pilo la so iligela sai long lang tung kelang charidon pen ini bang sogari kesis long po lang itu hanta cherolo kasi nilihin pen ta pini la so media pen pangdak kon lo kiklem kida matum ans tame la so sai bang ing kon nang po phong nang tum logo pita dolo chuning rita dolo sa pinia ni ta contact he tame pinia ni bang ke bojarani dak lang hempi roya hi thi ke chorni anar lo kring kring da por pai kep amasi dokan sina hat food tong parang kerung dan masih latung da sai cheklem dan masih sisna koklo lapen nondak la hempi forest bidalong okay hai rajurong hangs tami duty cheklem gada da son si therlong masih Hamren Divisional Officer DFO lapen ACF Central Range tam has me pachini lo dak pen Beat Officer Handa dapen transfer nai pusing nilhin pensioning ripon order Lo ini la puson si rara hong jaya lo kang huli kai ke per mesang sepin Forest Department pen alang itum khang olo tahai setame pini koson men koson ne bozar ni mal angkra ka churi lo tahai jason hut ni litum kaching hon dak lang hem phia KSA branch pen alang itum patir pi ponsi la puson asai deng lo setame alang litum
munit aphan lang plot pen la puson asai klem bang ken ning oi bin nong lo lasi la puson asai lang no ki klem yi phane dak forest long bit in charge koman ma alang ni phan tame a hok pet pen pini pen kelang nun cari pam mening phane alang ni phan tame alang ni phan ta pressure pilo jong si lason la pini ani ason analo ang ke pon bang plong ta alang dim sa dai do pusin tum jong dam ji public hoi pen nona son munit aphan apran kar morji si alang tum kar ilo driver bange sita mine tum munit tum ronga jo thang dun jojo masi alang tum ko pai ke me alang ni bangke apran jok chi do isia gari patong der halang lo gari ta me sta mela so gari safe si alang li apran bange jok lo sita me non tum ki puyi bangke ladak driver phanda wanangji alang ni tum pen komama latum aling do alang tum stop ta me long thainang yi pen FIR stamik pining lalo lasi non ni tipi do yi alang ni tum same thailong prong po la pen weakness same do olang alang ni tum same theni ai pen arju long po la dokan rong bong sita me alang litum business do nang litum arju sita me alang litum nang thanji Mana kontrak lo. business ya hala Asamangkang pialong nong nam ka chithang klong lun sepi mate karbiang long king of melody Padmasri Award pokhila lek thepi kedam tang vosi kachiklo niphai inkore ke thom arni Rashtrapati Bhavan New Delhi along India President Drupadi Murmu ari dengpen Padmasri Award ka chudeng duna phan pini niphai inkore pho arni Dimapur Airport along WKSA President Dimi Hansepi lapen ari sangkho tunpen kangthum karni pedopon Lapen kedam tang Assam Gaurav Awardi Binong Teron Satame Chitong Dunpen Archodun Chihok pilo pini ana mahir cumi rada kang bola kan sopen pini ini tum inkoira si ani ben de bar pen da kedam anta mission tapen da kem kedam alo kita mission ni tum kedam ada sampo tapi ini tum jutang tu pada hin lagi kita cari sesuatu mai tu lang ni thang tu nam chidun apa ni tu matin pen ni dinong lagi cepat dulu ya Kristina Singapura alang ni kan sitami curulu alang ini ni kan dilana dulu kasi ni tu aku pini anta ada program kita ni tu dengung pini athema ini tu kar biarat akhir Juni lagi ni ni tekten lakali bangka pada tu akhir Juni kan ajak si ni kan ni tu ini pini ini tu autonomous council akhir pen akija akithina abang doktor Tuliram Ramhan Sar alang ni nang cipidik dun yan ajak amin karong kanin kun hatang tol ni tum dun ni si piniani kado kali nali tengok antala bangsa ni liban nangwan pilong pini ko ni lice hok pilong ladaga alang si tamil nang itu ni kang hong pen ning nang bikhe dun ning nang parong dun Little kadong ni citong anjing na citong pulang yung cihok pilo ini kan dia nang naku ano la pentewang dilangan ni anak akan sitam ini tungkar dia rada dia lain soaro tung shopping na aso siya nong the diwan dia jasmet soaro tung kita ini tung claim kita son tinanong katulong din dia sipini ni likha na citong din na kita ning karong kita kideng sampai women case song pen itu ipuji mati di bukan tu mengelano coro lo alang di kan person karbia ang long pen mati karbi pi pen person anong mege wan por le pen pathol di pini sami alang di kan person itu karbi piang bong pada ni person is serabang ti mati kilun thek bang ti person nong nam ke wan pen jadi lang bilang Padmasri Award ke long dun ko pen itu kar long sen itu bisa medak pini di Mapur ada airport ane itu macam thum dun lo pen alang chung kan lepasan ke thek long masa bining sampik anu atipi pod ma pula di tum karbi tum kapran kidam tan ke lepasan awis tapi nono bang ke karbi pi tum ma de swalo tum talaan ang song gile dun thek met an kang tu gile dun thek post adam ni kan ke
men ke se song man ke ning sam pik lo le pen son an se alang list mi an se ki claim kidam an se kang tu an alang li ki dun ki je pan se anam no ta mi ni hang ki dun lo la pen ko ko thon tu mi si garbi rat phan ke chuni kang tum ke la lo itum so lu tum sami ni se na kam kem no lu kang tin man ko son am tu am deng an kami ko son li dun theng ji la si ni tu se man ke na bang ko tin sami ini tum ani lo la la li ki pe along so le tum ta charli do nang pen ke kam se yo do nang si ka dok ko le garbi rat la so tu pan as ta mi ni men ke se song a hin pen chuni ni lo Lapen Karbiang long sorlo pen Padmasri anong ekelong dun cheng abang philo Karbiang long aphan nong me mate phul kimolo pusi hokpon lo Tang te pini ada pa birta bangke kang tonik lo kado kabeta me 2 me thak me kurwang tru